Tervist, rahvas! Jätkame jälle lihalainel. Ja täna teen koostööd oma heade sõpradega, kes müüsid mulle soodsalt selle grilli maailmaga. Ja kuna mina olen ise alles noor ja loll sellega, ma olen mõned korrad teinud ja ikka püsti hädas, siis täna tuleb mulle appi grilli maailmast Tarmo. Te nägite teda grilli koolituse videos ja tuli jutuks, ja et ma tahaks teha õlleburgi kana, ja Tarmo ütles tavai, teeme isegi võibolla kaks kana, kahte moodi, ja Tarmo läks praegu kanu maitsestama, siin oli siukene vihme sabin ja näe, sealt ta tulebki ja vaatame. No tervitus! Tervist! Teeme tead nagu televisioonis, kus inimesed on ammu kokku saanud ja rääkinud, oi tere! Oi tervitus, pole ammu näinud! Nii, mis sa meile siin tõid? No ma tõin nii suuri kanu kui ka väikseid kanu, et oleks valikut ikkagi, et oleks põnevam teha. Mis väike kana see on? Kas see on mingi maisikana või? See on nüüd hea siukene pisikene kanatibu, et tema on siukene kevadene tibu, et küpseb meil kiiremini ja saame siukse mõnuse maitse talle anda. Väga huvitav. Suure venna kõrvale. Nii, aga millega sa kana maitsestasid või mis värk siin on? Et kanaga on siis nii, et kuna me teeme õlleburgi kana, siis klassikaline beer can chicken. Ehk siis klassikaline õlleburgi kana maitse aine. No väga hea. Ja see on nüüd suure kana mõte ja väikse kanaga mõtsin mängiksime natukene. Oota, ma küsin vahele. Kas siin on sool ka sees? Siin on natukene soola sees, aga mitte, no ütleme, pigem on ta siuke 20-28% juba. Ja kanale tuleks siis soola ka panna? Kanale võiks natuke panna. Okei. Nii. Ja mõte siis selline, et kasutame täna siis nii tumedat õlut kui ka veini. Et vaatame, kuidas ta siis mängima hakkab. Aga ma arvan, nii kaua kui me jahume, grill võiks samal ajal soojeneda, siis me saame jutustada küll. Nii, ajame grilli tigedaks. Kas paneme süütekuubiku ka või paneme selle luhtiga põlema? Paneme luhtiga, et luhti puhul jah, süütekuubikut isegi ei lähe vaja. Ma olen aru saanud jah, et näita imet rahvale. Alustame siis nii-öelda kuumutamisega. Ja täitsa põleb. Ma vahepeal lõikasin juppi ära, aga meil kulus siin vast minuut-poolteist. Minuut-poolteist umbes nii ta läheb. Nii, kas põletame, paneb restid peale, põletab restid puhtaks või kuidas teha või laseme tal kõigepealt kuumus üles? Laseme söörvel natukene olla ja siis paneme juba ajutepaadi peale ja teeme väikse restipuastuse ja saamegi alustada. Aga ma saan aru, et suured kanad on maitsestatud. Maitsestaks tibud ka, ma täna viilin. Vahepeal võtan kaamera kätte ja vaatan, kuidas meistrid teevad. No aga teeme siis tibudele ka väikse siuks ahmaka peale, et ma jätkan siin eraldi tõstma. Teeme koos siis maitsed ja ühtlustuvad nii-öelda. No väga hea. Et paneme siis kõigepealt esimese asjana soola ära, et kuna siin pole üldse maitsestus peal ja natukene tahab ta soola saada, teeme talle sellise kerge krõbina peale ja siis hõõrume ta sisse. Et kanapuul on siis jah tegelikult hästi oluline see, et sa saad selle maitse ja noh, nii palju kui sa saad siia naha alla ka. Et võimalikult palju sisse teda. Aga kus kohas sa käe siia naha alla ajad või näita suure kana pealt? Siit suure kana pealt on näha, näed, siia lähed naha alla niimoodi täitsa. Et siia saad panna igasugust ürte asju ja tegelikult sisse maitsestub sul otse liha sisse. Et noh, teinekord natukene blokeerib seda maitset.
Tibul on väikese tudu suled peal, aga ja, küll nad söödavad on. Küll ja Tibu jah, selle mõttes küll ta sööd ära põleb. Muidugi, jah. Nii, siis paneme natukene klassikalist maitset. Ja siis on mul täna salarelv musta küüslaugu mesi. Oled musta küüslaugu proovinud? Proovinud olen, aga ma mõtlen mesi. See tähendab siis, mesi on selle musta küüslauguga segamini segatud. Just. Et ta on ühtepoodi magus, samas on seda küüslaugu mekutsat päris hästi tunda. Ja tegelikult on siis see, et kana sobib nii happega kui ka natuke magusaga. Et katsetame siis see Tibu nii-öelda veidi magusama mekiga. Nii. Et siit ei olegi muud, kui ma võtan seda sama suurepärast musta vett. Panen siit ühele kanale. Nüüd muidugi päike sirab peale, aga loodame, et me ikka näeme siin. Et siin on näha, et musta värvi mesi täitsa. Okay. Ja sellega nüüd teeme talle siis üks ilusa. Masseerime ta ära, et tal oleks mugavam sinna. Keegi teeb sellist asja. Jaa, see meie on meistrid. Meie meistrid, et neil on hästi ägedaid valikuid, et alates tavalisest klassikalisest, siis on üks teine mu lemmik, mis ma täna võtsin küll kaas, aga ma ei kasuta toda, on kuuseokka mesi. Mm. Et noh, väidetavalt, eks ole, kuuseokka see värk on hästi tervislik ja noh, ma olen tahtnud kuusevõrse jäätest teha, aga pole nii kaugele jõudnud veel. Ma isegi arvan, et kui sa paned jäätse sisse natukene seda mett veel sinna. Maitse mõttes see annab väga ägeda sellise nii-öelda lisanüansi sulle. Mm-hmm. Nii, tibukesed ma panen siis siia istuma niimoodi, et nad on siis ka valmis nii-öelda ahju minema. Mm-hmm. Ja ka siis midagi. Kuule ma vaatan, sa oled mulle siin mingit lõhnaõli toonud. Kuule võttasin jah, et vaatasin põhimõtteliselt kohe reede käes, eks ole kasuta. Tegu on siis balsaamiku õliga või balsaamiku tegelikult äädikaga. Ja sellega siis tegelikult kana kõrvale väikes salat pärast. Ja noh, ka niisama, ütleme, minule meeldib teda ka aega pihaga kirjutada. Ka niisama just, väikes juhk neliteel ikka. Ja ei, me kasutame ka, ma mäletan esimest korda Itaalias pandi jäätise peale. Ma olin väga üllatunud nähes seda ja veel üllatunud, kui ma seda maitsta sain, kui hästi see sobib. Nii, aga kanakesed on meil siis nii-öelda kenasti ära masseeritud, ära muditud siin. Maitsed ilusti juures. No, suured kanad on juba maitsestunud, väiksed vist ei võta palju aega. Väike kui me palju. Tule üles saame, siis saame peale panna. Just, sellega saamegi nüüd. Nii. Nii. No nii, ma ei tea, kas hakkab süttest piisama, loob juba. Süttest hakkab looma, jah. Sööd on kenasti nii-öelda temperatuuri üles saanud. Ja nüüd ei olegi muud, kui ma paneks siis need plaadikesed sinna peale. Et ma määrisin, mätsisin nad enne fooliumisse. Üks kommenteeris, haris mind natukene, ütles, et tea, kas see on kõige õigem tegu fooliumi kasutada, et suur sõda ja alumiiniumi saamisega raskusi ja ega see foolium seal midagi kahju ei tee. Et ta kahju ei tee kindlasti. Pigem on see foolium nagu selle jaoks hea, et sa hoiad oma hajutaja plaateli pikemana puhtana. Ehk siis tegelikult tunduvalt lihtsam on teda puhastada. Sa võtad ta fooliumist välja ja paned uued peale. Nii. Foolium teeb ta natuke paksemaks, seda sinna vahele mahtuda. Aga tegelikult tegelikult väga ilusti siia. Ja selle jaoks ongi vaja kuuma kindaid, sest ilma kindata praegu oleks seda suht keeruline teha. Yeah. Nii, ja ma arvan, et kuna ta on suhteliselt madalal, siis me paneme ikkagi selle resti siia vahele, et me saame selle õllepurgi panna siia peale. Et teinekord juhtub see, et kui me kasutame ülemise resti peal seda ja meil temperatuur ei ole päris see, mis me tahame, siis asja eesmärk on see, et see õlu hakkaks keema. Ja kui ta nüüd jääb siia kõrgele ja juhuslikult ta keema ei hakka, siis me saame siukse noh, ilusa küpse kana, aga noh, sellest õllest ei ole seal mitte tuhkagi. Nii et täna paneme siis alumise resti peale ja hakkame siit nii-öelda seda küpsetama. Mingi mõnus grilliha lõht tuli, ega su käsi ei kõrbenud või see on tuleb siit resti pead või... See on grillimeeste värk, et sügiseks on mu käed perfektselt siledad, et see on tavaline teema. Epileeritud. Just, see on alati nii-öelda, suve lõpuks mul karvu pole. Et ma paneks seda praegu kinni ja siis laseme selle temperatuuri ülesse. Luugid. Luugid on
ütleme nii, et kuna ma tahan praegu küllalt kiiresti temperatuuri üles saada, siis ma hetkel tegin ta maksimumist lahti. Et kui ma nüüd siit pealt näen, et hakkab jõudma sinna 200, siis ma juba kontrollin selle lugi kuskil poole peale. Seda jääb enam-vähem sinna. Aga alumine? Alumine on 1/3, täiesti piisav. Alumise sellega, et kasutan ainult siis, kui ma teen väga pikalt mingit sinki, suitsuliha, siis ma pakkan alumise lugi mängima. Muidu on ülemine luuk ja sellega saab väga mõnusalt seda asja teha. Paneme siis õlle valmis, aga ma ei näe õllepurki. Õllepurki meil täna pole. Meil on õllepurgi asendus, on selline kana alus keraamiline, kuhu sisse siis käib siis vastav märjuke. Kuna ta on keraamiline, siis ta hoiab hästi sooja, ta hakkab siin sees keema ja siis ta hakkab seda kana sees poolt küpsetama. Nii et mängime täna, et need on meie õllepurgid. Jah. No eks ma seda teadsin ka, provotseerisin, et mul on omal ka selline asi, et mul on selline kartus, et kui me istutame ta õllepurgi otsa, et äkki vajub külili ja õlu laiali, ma ei tea, mis sest juhtub. Aga ma ei tea, valame õlle sisse või? Valame õlle sisse, teime siis nii-öelda katse ära. Okei, kohe, meil on spets avaja siin. Nii, aga kallame siis õlle välja, paneme ta siis... Palju läheb? Umbes väikse purgi jagu, eks ju? Umbes 0,3, jah. Siin on praegu ta nüüd soe natukene. Ja ega see 0,3 kui ka purgi peal teha ega vist kogu õlu sealt välja ei aura. Ei aura. Ja ta ütleme lähebki siukene, noh, 200-250 milli, noh. Nii palju, kui see temperatuur on. Ja mis veinieelistus on? Veinieelistus tegelikult... Kõikide toiduveinide puhul ta võiks olla kuiv ja hapu. Äkki siis Riesling ikkagi? Ikkagi Riesling, sellepärast, et Rieslingul on seda hapet nagu paremalt natuke. Ma toon Rieslingu. Aga toome Rieslingu. Kuna teine vein sai avatud, siis me peame selle ära konsumeerima, muidu vitamiinid lähevad välja. Loomulikult. Ja ma ostsin selle mõttega täna. Mooseli orust. Korjatud viinamarjadest Riesling, mis saaks veel sobivam olla. Kanale kohe kindlasti kohe see nüüd. Teeme selle ilusa hääle siis ka ära, et kuulame seda. Oh, hai, kuidas. Nii, Rieslingut on oluliselt lihtsam kallata siia topsi kui õlut. Tegu siis ei ole vahutava veiniga. Ja samamoodi. Jätame siis meelde, et musta topsi läheb Riesling. Mustas topsis Riesling ja valges topsis õlu. Aga pärast, kui kanad maha võtame, siis me peame ka kuidagi meelde jätma või tunneme maitsest. Loodame, et me tunneme maitsest, sest ikkagi ma tahaks rõhuda ikkagi sellele, et õlle jätab sellise mõnuse karamellise, võibolla natuke isegi leivamekku ja siis valgest veinist peaks tuleb sellise mõnus happe ja värskus. Aga kas mingeid ürte ka sinna panna või teeme täna niisama? Teeme täna niisama. Tegelikult ütleme nii, et siia sisse võid siis panna tüümerit, rosmariini, küüslauku, noh, erinevaid asju. Isegi olen katsetanud seda sama puidulastuga. Jälle, annab mingisuguse teise nüansi. Et tegelikult siin ei ole nagu reeglit, et noh, klassikaline see õlu, aga samas, mis sa sinna vette paned? Hea küll. No nii, hakkame siis kana nii-öelda upitama sinna. Kana puhul on siis väga tore see, et me tõstame ta siia peale. Ja mingi suleruus. Siin on keegi ka, lendu tahab minna. Nii. Paneme ta siia ilusti istuma. Ja siis on nüüd tikud. Et tegelikult, noh, ega ta kuskile siit ei lähe. Aga otsime selle augukoha siit üles ja torkame tal igaks juhuks ikkagi ühe selle tiku sisse. Et see natukene hoiab teda. Sa oled nüüd? Nii. Hoiab teda kindlamalt seal otsas. Jaa, siis ta ütleme ikkagi jääb sellesse nii-öelda õigesse kohta. Ja noh, kui ta peaks hakkama vajuma siit küpsemise käigus, sest noh, küpsemise käigus hakkab kanaliha nagu nii-öelda kokku tõmbama. Noh, ei ütleme tast läbi tulla. Nii. Istub kindlalt paigal. Istu sirgelt. Nagu koolilapsed. Nii, tiibad peaks ka kusagile arreteerima käed selja taha. Tiibad jah, tõmbame selja taha, vaatame sellega. Nii, ja nüüd paneme teise istuma. Ja teisel on tegelikult nüüd neli auku, et seda on oluliselt lihtsam siia peale sätkida. Oh, näed, see jäi kohe. Nii. Nüüd otsime siis selle augu koha ülesse. Kanast on hea läbi kohe tunda. Nii, läks. Ja näed kohe tuli teise poolt läbi ka, nii et tikud on head sirged.
selles mõttes alati. Nii, ja nüüd on juba lihtne, nüüd on risti panna. Üks see vajus lääpa, sest seda kutsutakse ka purjuskana. Jah, ja tema juba on. Ja siin on selline näide. Noh, taskusse käed. Üks kana on siis arreteeritud, käed on kukla taga, teine ei vaju külje peale, ei ole nii purjus, see paneb käed tasku. Jah, teisel on nii-öelda lihtsalt. Nii, käsi taskusse. Siit. Nii, aga ega muud ei olegi. Läheb peale. Nüüd on peale. Nüüd on jook on sees, kana on valmis. Nii, ega siis kanade peale panemise puhul ega siin muud ei olegi. Temperatuur on ilusti 180 graadi, mida meil vaja ongi. Ja tõstame nad sinna peale. Ja nüüd selle tõstmisega on ka siis see, et tuleb küllaltki ettevaatlikud neid tõsta. Ja üks. Oho. Kohe ilusti hakkab särisema. Väga hea. Nii, ja teine. See on kõrgema pingi otsas ja see on natuke rohkem purjus. Nii, ja kaks. Ja kasutame siis kanade puhul igaks juhuks ka seda nii-öelda sondi. Et kuna me teame kõik seda, et kana peab olema 75 graadi vähemalt, siis paneme talle siia rinna alla selle sondi ilusti sisse. Kõige paksemasse lihasesse. Just, et ta oleks seal kondi vahel, sest koib küpseb ära ja teine koht, kui võid tegelikult panna, on see sama kana koiva siis see tagumine nurk siia. Et see on ka, seal on kont ja seal on seda küpsimise aega väga nii-öelda läbi selle potiga võibolla teha, et panemegi teisele teise kohta. Nii. Aga lähtume ikkagi kõige paksemast. Lähtume kõige paksemast kohast, et oluline on see, et kui me paneme tiiva sisse, siis tegelikult oluliste. Et kui ta seal kintsus näitab, et on valmis ja rinnaleas ei ole, siis järelikult küpsetame edasi. Just, ja nüüd ma panen ühe sondi, panen veel tegelikult ka resti peale. Et kuna ma usaldan seda kella siin peal ka, aga ma tahan ikkagi kogu aeg näha, mis mul tegelikult reaalne temperatuur on siin resti peal. Ehk siis veenduda selles, et mul see õlu hakkaks siin keema ja ma jätan ühe sondiga resti peale. Siin meil on igas kohas kontroll olemas. Ja nüüd polegi siis muud kui sulgeme kaane ja ilusat küpsemist teile. Mis sa arvad, kaua läheb? 45 minutit kuni tund. Sellega peaks olema valmis. No väga tore. Jääme ootama, jälgime mängu. Niimoodi, üks kana on seest 15, teine 16 ja ahi 192. Ja hakkame siibritega mängima, eks ju? Hoiame mingisugust kraadi. Ja, et nüüd tahaks niimoodi saada, et ma saaksin siia enam-vähem 175-185, et noh. Praegu alguses on grill kuum, külm kana läks peale ja nüüd ma siis mängin ülemise siibriga, et ma saaksin siia omale ilusti ette 175 graadi. Ja mõne aja pärast peaks ta nagu stabiliseeruma, et me ei pea siin seisma ja seda siibrit näppima. Kindlasti mitte. Et kui temperatuur on paigas, siis tegelikult on sul aega, ütleks nii, et tunde. No tore, jõudu kanale! Ole Tarmo, aga tibud? Assa, näed! Panime suured poisid nii-öelda grilli peale ja väiksed jäid siia väikse kätte küpsema. Mina arvan, et paneks nemad ka sooju ära, sest ega tegelikult ütleme nii, et Eestima suvi on nagu ta on, et mina arvan, et neil hakkab ka külm. Päike küll paistab, aga ma ei oleks nii kindel. Ma arvan ka, et sellisel juhul me peame siin ikka nädalaid ootama, enne kui see kana päiksekas valmis saab. Aga paneme nemad siis lihtsalt resti peale ja teeme neist juhuks see mõnusa rösti tibu. Nii et paneme siis jälle grilli lahti ja näed, meil on ilusti ruumi siin saamegi panna. Paneme siis ühe tibu siia poole tuttu ja paneme teise tibu teisele poole tuttu. Nii, ärge külmetage siis väljas, et minge ilusti sooja ära. Nii. Ja valmis nad ongi siin. No aroomid tulevad head siit. Sada seitsekümmend viis kraadi. Just see, mida meil vaja. Täpselt see, see on juba
väga hea. Nii nad rääkisid. Mis see tibu sul näitab? Tibu näitab tegelikult 37, et ma korra piiluks seda tibu vaataks, mis ta teeb. Et võibolla saame seda natukene nii oda teise külje peale keerata. Nii. Asa. Välimusest ei saa veel aru. Näed, paneme seda natuke teist külge. Näed, kana on 46 ja 52. Nii, aga tibu? Tibu on 75, et tibukene vist on meil valmis saanud. Noo, asa! Oi. Jam, jam. See on nüüd küll kenakene. On jah. Ma ei tea, millegi pärast ma ei tea, mis põhjusel, aga mu süljenäärmed hakkasid tööle. Ega tibus see vaevalt oli, aga mine sa tea. Kule, aga ma ei tea, kuidas tibuga, aga ma küsin igaks juhuks, et kas me kana mingi majoneesiga või värgiga võiks määrida? Anname talle väikse värvi peale, teeme talle kerge pintselduse ja siis ta saab suukse mantli veel omakorda selga, et selle võrra siis nii-öelda see mahlasus läheb veel paremaks. Kõlab hästi. Nii, kuule, nüüd on küll see hetk, kus võtame need tibud siit välja. Kas hakkame kohe sööma? Paneme need korraks tuttu ka veel. Et see on siis iga lihaga nii, et korraks on mõistlik liha panna tuttu, ta võtab selle mõnusa meku peale ja ega muud kui sõsta nad siia puudiumi peale. Anne piiksub, ongi valmis. Näed. Meil oli sekundi pealt õige ajastus. Sekundi pealt, viimane hetk välja tõstmiseks. Nii. Jumal auta. Mõtle kui ilus tibu. Mahmad tilguvad. Nii, paneme selle, las tema küpseb edasi ja tibu on siis nagu alaealine, temale õlut ja veini ligi ei lasta. Ei, temale mesi ja pigem siukene nii-öelda alkohol juba jook. Aga toetame ta korra siit siia tuttu ära, paneme ta teki alla. Nii. Ja noh, anname talle üks 10 minutit ja ega siis pole muud, kui siis hakkame seda juba nii-öelda mekkutama. Nii, aga teeme siis selle väikse mopi talle ka valmis, anname talle kerge siukse värvi veel juurde. Ehk siis kasutame siis natukene majoneesi, läheb üldse palju olema, pigem teeme siukse värvitrikki. Suvaline majonees, mis kodus on. Täitsa suvaline majonees. Ja suvaline õli. On, jah, et täitsa suvaline õli ja täitsa suvaline majonees. Ja paneme natukene, et õli annab talle seda värvi veel juurde. Ja segame ta kokku ja pinseldame selle kana üle. Et nüüd on tegelikult temperatuur juba kanal hästi ilus. Nii, ja anname talle siis üksse lühikese kiire kasuka selga. Nii, vaatame. Oho, oi, näeb. Kanad on sellised, et Peps on täitsa suuja saanud juba siin. Turule müüma. Nii, jah, siin on, vaata ilusti. Ja näed, käed on püsinud ilusti selja taga ja teisel on taskus. No, nii et selle koha pealt on näed, teeme siis selja prügiseks natukene. Rajahjust teen, siis ma ka määrin majoneesiga. Jah, see annab talle siukse ilusa värvi, pluss siis see sama. Jälle siuke mahlasuse teema. Nii, sellel teeme kõht on natuke valge, selle paneme kõhu korra. Keerame teist pidi. Nii, sellel on ka, näed, saba on tumedaks läinud ilusti. Ja nüüd väike hetk veel ja tegelikult vaste on tema valmis. Võib hakata konsumeerima. Võib hakata konsumeerima, täpselt nii. Nii. No nii, ma arvan, et on aeg see kana siis siit ilusti välja võtta, et temperatuur on saavutatud ja nii, eemaldame kõigepealt siis sondid. Mis see temperatuur seal tuli? Tegelikult ta läks isegi 80 välja. Ehk siis nüüd on nagu täiesti kindel, et igalt poolt on ta valmis. Seespoolt on ta mõnusalt saanud õlut ja veini siis. Kumbad pidi me panime, kas valge oli nüüd vein või must oli õlu? Põhiline, et me praegu segi ei aja. Nii, praegu sa võtad pealt musta pealt. Paneme selle siia, ma ei tea kuhu. Paneme ta siis siia fooliumi peale. Ja see on nüüd must. Sa pealt maha ei tõsta, ma mõtlesin, et... Tead, ma jätan ta lasta siin nii-öelda puhkab veel selle nii-öelda auru peale. Tiku võib välja tõmmata, et meil on parem fooliumit ümber panna. Või puhkab suisa lahtiselt.
tõmbame tal ikka teki peale, siis okay. Ta on natukene nii-öelda natukene mõnusam. Paneme siis siit selle teki üle. Näete kindlasti nagu peade muna. Läheb täiesti kokku ära. Nii, ja nüüd teeme teisega täpselt samamoodi. Nii, ja las need pühade munad siis siin natuke aega nüüd seisavad. Ja grillil pole siis muud kui jälle, et grill kustuks õigesti ära. Alumine siiber kinni, ülemine siiber kinni ja... Ja saame sütt edaspidi kasutada. Ja saame sütt edaspidi kasutada. Hakkame siis proovima. Nii, käes on pidulik degusteerimisetk. Ja täna on koos, nagu näete, väga auväärt komisjon. Härrased punastes bluusides esindavad grillimaailma. Ja vähe veel sellest. Meil on suisa rahvusvaheline žürii täna. Meil on siin külas Lätist Maris, kes muide on Baltikumi Weberi grillide esindaja. Vot nii, me kõik areneme. Aga... Tarmo, äkki lõikad. Me praegu degusteerime tibu, sest see sai enne valmis. Kanad on fooliumis ootavad. Vaatame kõigepealt, mis see tibu endas kujutab. Sest ega siin jah, seda liha teab, mis riisata ei ole. Aga ilus madane. No nii. Ma võtan ka koiva. Kuidas oli? Viisakas inimene ei vali, vaid võtab kohe kõige suurema. Kas need on nüüd kõik ühe maitsega? Jaa, siin on nüüd peal musta küüslauku. Siis on siin peal seda pork and chickeni, nii-öelda klassikalist õlleburgi kana maitsainet. Ja õrna soolakihi on ta ka saanud, et siin on nagu selles mõttes kõike. No lõhn on hea. Lõhn oli juba enne juba. Lõhn oli enne ja no maitsem esialgu ilma lisandita. Jah, et ketchupi kohe ei pane. Ei hakka kokka salvama. Aga pehme on paha, ta paistab küll olema. No nagu oodata võis. Nagu oodata võis. Selline esiteks hõrk, aga mulle meeldib see maitse. See maitse, see kui sa panid seda küüslaugu mee möksi, aga mingit midagi veel soola. Natuke soola ja siis läks seda sama õlleburgi kana. Aga kuskil seda mõnus hape on tekinud talle, et see sama mesi ja must küüslaug siin. Jah, see ongi see mesi, see mis teeb selle. Rõhkun, et ma spetsialist ei ole. Mulle meeldib, et ei ole soola pandud palju. Sa tunned maitselt, kõige hullem on, kui on soola palju. Avaldage siis arvamust. Kuidas on grillitud tibu? Mis sa Kaja arvad? Nii kui grillitud tibu? Mina muidugi... korraliku kanafännina ei ole võibolla kõige parem ekspert, et ma ütlen kana kohta alati hea. Aga meeldib, tõesti meeldib. Ja just see uus maitse nüanss, mis sa ütlesid, et see musta küüslaugu mesi. Eks seda kana on ju igasugu maitseainetega söödud ja jälle midagi uut. Kas see nüüd on siis seal küpsetamist tulema? Kuidas ta nii hea pehme? Ikka küpsetamist. Küpsetamine ikka temperatuur. Õige. Pehmus on küpsetamise tulemus ja maitse on maitsestamise tulemus. Ja noh, ka ahju tulemus. Siin tuleb väga selgelt see välja, et keraamine grill. Ta hoiab endas selle niiskuse. Et see tegelikult ei lähe kuskil ära. Noh, sealt tuleb siin natuke annab ka. Väga hea on. See ongi see, et esimese hooga sööd, ütleme, mul oli ka kõht tühi.
sa lihtsalt sööd, sa täidad kõhtu ja siis see mingi hetkel tajud seda maitset hoopis teistmoodi. Jah, et, ja, et sul hakkab nüüd, hakkab oled saju töötama, et suur nälg on kustutatud ja nüüd sa saad aru, mis see on sööge salatud ka. Üllar, kas vastab tõele? Kunagi me sinuga rääkisime, et kui tuleb pundepoodi ja ütleb, et ma vaatasin Tõnu videot ja seal öeldi, et mine sinna grilli maailma ja saad alenust. Nii, ja neid jugusid ma pean tunnistama on olnud korduvalt. Ja tulevad ja küsivadki, tulevad ilma selleta, et me siin videos parooli ütleme. Ilmselt Tõnu vaata, et on nii palju. Ja võibolla tekib ka inimesel väike ootus juba, et tal on põhjendatud ootus küsida. Aga mäletad, mis ma sulle ütlesin või? No ma mäletan, ma ei tea mida. Et kui sa küsisid, millis grilli oma osta. Jah, mäletan. Ja siin me nüüd oleme. Aga sa ikka tulid tagasi. Just. Juba lõhnapukett on juba intensiivsem. Tibu on meil maitstud ja nüüd on meil laual kana õllepurgis võib nii öelda ja veinipurgis. Ehk siis me ei kasutanud purki. Ütleme, põhjendame siis nii, et trükki värv ja kõik see asi, et kasutame puhtamaid asju ja me valasime õlle ja veini spetsiaalsesse toidu käitlemisanumasse. Ja et me tunneks ära, mis on mis, siis veinikanale panime taldrikule ka sidruni. Aga nii, Tarmo, ole hea. Lõika lahti ja vaatame ja pärast arvame. Välja näeb ikka ideaalne. Ja noa lihasest välja võtsid siis... Ilus. Et ma julgen väita, et kanafilee selles mõttes sellises mahlasuses. Näki täna prooviks filee. Jaa, ma esimese hooga ma panem, et kuna see filee vaata, ta on kuidas soojad, siis ta on üüber hea. Ja kuna tema on saanud ka kõige rohkem, siis seda õllemekut siin. Siis teemegi esimese ringi, teeme filee ringi. Oleme tervislikud. Väga hea. Oleme tervislikud. Tervislikus seis. No filee on ikka alati teatavasti tervislikud. Õlle aur pääses ka sinna fileele nagu rohkem ligi kui näiteks koivale. Kuule, aga ma ei olegi sellist kanafileed enne. Nii. Oled sa enne kana söönud? Ma olen kana söönud, aga... Ja mitte vähe. Aga ma ei ole kunagi kana ise grillinud, et... Kana koib ja tiibu küll, aga... No lõht tuli ligi ka ikka... Nii, ma ei oota ära, ma lihtsalt... See tegelikult sulab suud ära, joo. Saame mehki. Osa... See tegelikult sulab ära, joo. Kahju. Tahaks nagu... närida, aga lihtsalt sulab suus ära. Noh, jah. Ehk siis tundub, et meil õnnestus see kana või? Jah, ma esialgu ei võtagi, vaatan, mis teised räägivad. Ma ei tea, ma olen küll väga rahul. Võtte... Jah. Tõru proovi ka, noh. See on nii uskumatu, et... Ma ei tea, kas ma pean veini maitset tundma või mitte. Aga kana on hea. Ma olen elus palju kana söönud. See on üks parimaid, mis ma olen saanud. Tõesti, jah. Stoskas, et mis mu narodnaja komissija. Очень хорошо получилось. Очень хорошо получилось. Сочная, вкусная, с ароматом. Вкус пива чувствуется. Kas õlle maitset on tunda? Mina pean ütlema, mina ei saa aru. Mina ei saa aru, tõesti. Aga võibolla teeb jääb. Ma otsin seda õrna liiva maitset siit, nagu mis see karamine leib, sest võiks tulla. Jesvees kat moosanaiti. Moosanaiti tšut-tšut. Tšut-tšut. Tänu sellele, et me teame. Aga võibolla uba on selles, et see kogu see mahlasus tuli siia sisse, mis seal purgist tuli, see niiskus. Palju ta järgi ei olu? No ütleme, pool läks ära. Pool on teoreetiliselt siin nüüd... Arustanud siia sisse. Kas selle varastada siis nüüd nii pehme või? Noh, ka temperatuur. Kanafilee, mis üldiselt on üks kuivemosa kanale võrreldes kintsuga ja koivaga. No see on nii mõnus
mahlane. Ja see ei ole mina kui lihasuitsutaja võin öelda, et see ei ole süstitud kana. Süstitud, siis on jah, ütleme vedeliku sees ja kana on mahlasem, aga see on õlle aurust läbi imbunud. Kui nii võib öelda, nii võibki öelda. Korralikult purjus kana. Korralikult purjus kana, jah. Tubli töötarmu. Me teeme seda veel. Jaa, meie koostöö on suurepärane. On tõepoolest, on tõepoolest ja sellist asja saab väga hea toorainega, väga hea grilliga ja tehnoloogiat tuleb järgida. Kuule, aga prooviks nüüd kohe seda veinikana. Meil on praegu värskelt see, et ärme lollipeaga kõhtu ülearu täis, et oleks meil väike võrdlus. Paneme siis veinikana samamoodi pikali. Nii, kumb see rohkem purjus oli? Õllene või veinine? Kumba jalad rohkem siputavad? Ma näen, et õllekanal on jalad laiali, sellel on jalad koos. Aga ega siis muud alustame jälle filees, sellepärast, et see tume liha teie kannatab seismist. Just. Võrdleme fileesid. Ma tunnen veinimekki. Aha, vein on paremi tunda. Õlle omas, ma õllemekki nii kohe ei tundnud, aga vein on tuntav. Aga ma ei tea, kuidas teie tükid on, aga see on veel mahlas. Nagu enne oli, tundsin kohe lõhna, nii ka praegu, nii kui sa selle mulle taldrikusse panid, nii kohe oli sellise grillkana lõhna üles. No nii, lugupeetud komisjon, vaatame, kuidas on kana rislingu aurus küpsenud kana. Ma ei saa öelda, et ta parem on, aga ta on teistsugus maitsega. Aga ega ta pehmuselt ei jää kuidagi muudi alla. Ei üle kana ka. Maitse on tõepoolest teissugune. Maitse on täiesti teine. Jah, maitse on täiesti teine. Kui enne otsisime õlle maitset, siis... Siin on veinimaitse tunda. Ei, no jah, aga siis järgelikult ka teisel oli õlle maitse. Pigem mitte veini, vaid see just see rislingu happe, see rislingu eriline maitse. Sellepärast ma just seda rislingut mõtlesingi, et... Ja täitsa vaata, kui sa nüüd praegu ütled, et risling, siis seda... Seda värskust ja krispest, just see väike hape. Nii et sinu veinivalik oli oluliselt parem. Mina oleks läinud oma kinda peale Chardonnayga tegema seda asja. Me ei tea, meil seda ei ole praegu. Aga ristinguga me alt ei läinud. Kindlasti mitte, väga mõnus. Kui nüüd isegi võib olla, ma natukene arvan, et ristingu oma on kui võrrelda jälle 100 palli skaalas, et siis ma paneks rislingule 100 ja õlu 98, et nii väike vahe. Et minu meelest on rislingu kana parem. Što lutse? Eta ili proslaja? Eta больше сочное. Eta больше. No et see on mahlasem. Rislingu nii tak много чувствуется, но... No чувствуется. Чутесно сочно. Но хорошо, сочное, но по вкусу, если сравнить, если, скажем, 100 баллов максимум, тогда кому 100, кому меньше? Кому 100? Я бы сказал, одинаково. Одинаково. Ühesugused арвам. Куидас хэррасет арвамат? Мина пахун, et see veini oma oli parem. Vein juhib praegu. Teeme asja põnevaks, et siis lähme nagu kuidagi nii-öelda, et võrdne see. Ja tead, ma pean ausalt tunnistama, et mulle meeldib ka vein rohkem. Et see tume õlu võibolla peaks olema natuke intensiivsem ja võibolla tahab saada siis mingit ürtiv asja veel juurde, et ta tuleks esile. Me ootasime seda õlle ja leiva ja mingit sellist maitset, mida me ausalt ei tundnud. Hea mahlane, kõik oli väga hea. Kui me ei oleks saanud seda rislingu kana, me oleks kiitnud taevani ja kiidame siia maani. Aga see lihtsalt on parem. Mis sa ka hea arvad? No ma ei ütleks nii, et üks on parem ja teine on kehvem. Ma lihtsalt ütleks, et see ongi maitse eelistus, et ühele meeldib üks, teisele mõlemad, eks ole? Minule meeldib mõlemad. Jah,
Küsimus ei olegi jah selles, et parem on, aga kui me siin räägime, et meil ei olnud õlle maitset, et me oot, mida me ootasime, siis võibolla tuleb vahetada õlut. Ja pigem ongi see, nii nagu me siin rääkisime. Võibolla tuleb hoopis jeled õllega teha. Võibolla. Seda tulebki proovida. Või hästi humalase käsitöö või mingi õllega, kui just seda humala mekkib on palju olema. Või sellise filtreerimata õllega. Ei filtreera vanem piivandi olet, muuset mutsa. Igal juhul meile meeldib, me jääme siin manustama. Kui teile ka see video meeldib, siis pange like ja seal all on subscribe-nupp. Kena suve jätku teile!